Kawla. Nyini. Me dereba. Woba. Yinima nyama ni chɛli ka ti zaŋ wɔbigu kukoli ni ŋmɛ soŋga Nti a ŋɔ binshɛɣu lamina ŋɔna n-jɛmmiya yi manima Nyini n-jɛmmiya yi manima a ŋɔ ŋuni n-jɛbo ma yɛri baa n ka Dagbaŋ ni tooi tana yuli ŋɔ n ti niŋ shɛli n po n-naaw yinima i ma nyisi nyisi nyini nyini mama ni karzani karzani zan pe yalan ba boki boki noma i mi ni nyabi manima boki noma aro damdibiya damdibiya aro zanma damdima ayiwa damdima karzan damdima ma damdi Amma wanda viini laani gindila ka na buɣuli maa n daa yɛli o viini laani gindila man dee ni yɛli shɛm bala man bi bɔrimi ni n bɛni n ti piigi ka ti shilim ka che o yi ka zunzuŋ yaa ti shilimi maa ti bi pahi nyɛ ʒiri ma pira nyini ni buɣuli ama ka daa ŋun daa ku duri wahala shɛli maa zaa wula ka a yɛn boli mi gba bɛ yɛli ni a zuɣu gba ku dili maa ni nyini o a zuɣu ma pira to a ni a ku di shɛhira shɛli ŋɔ maa a ku di shɛhira shɛli ŋɔ maa biɛɣu ni chiya maa a san lan di lala shɛhira na a zuɣu ka o dili maa o ku yoya a nya ka bɔri binshɛɣu din danna ma pira a ma piri bimbo a di nyɛla bɛ a pa bia ŋɔ maa ba shee Vonti maa ba shee a takahi ni nyɛ shɛli m-bala. Pa ka a diri fu ŋɔ kpaŋ maa maŋ ka a bɔbi maa ba shee. Pa ka a diri fu. Ma. Ma. Nira chaŋ Ankara Agent so nira yo laɣiri maa ti ma. Man pahi ka o office maa ti kpari. Ban ʒinila dundoli maa n-chiri anu. Ka so ti yɛba ni o kɔhila yili maa ni o kɔhila office maa ni be yili shɛli ni maa. Ka so ma pahi mi. Wai! A ku yuli ma ka yuli yino la maa a to la bia. Me bi sula yino a bi zaŋ ni wachi man ka bia a ka la fi. Nyam karim paani. Di bi saɣi o yiɣisi suhu pam. Chama. O ahunya. Ŋun tɔɣa bia suhu pam. A nyama a nyɛ zuɣu maa. Chelo ŋun yi yili ŋɔ. Ama mutala timsulu abjani tuwa mutala ma nyim jalim bon inim nyad abjani tuwa mutala mutala munu ngbaza tuso be bangba nyad taba agba me mina abjani ngba me nyad dan taba agba yelo ama mutala munje ga be abjani te ga no yino dukuto kamna mutala gba munu nyanga gba nyam je yino je to nyaba akuna nukunyela yidema nyokul foma aflo fu aflo fu nyama nasara tito shinduru nyama mbiel mbiel panso mele mbiel mwe dente ah dente tincha kwa kutoza ya yaka dube yino mbiel mbiel ampoza mananga atuyara fune kalmari mbiel ma binya ama binya ma aba mbiel mbiel anya bin sha nda kwar ka bir maza ban ko bel ne biwo mushiba wannan to mbiel mbiel de non la de wanda te noyo te te bana ma te man ma ba kare muna kpalim tune yawo so kala muna kula mata muna tamsa wara wurin damba aba mbiel ni dan damba wurin aba mbiel mbiel Seba mbiel suna yirka chapti shinkafa na titi de murjana kan wuro ka pai abi mai yina tinya ka kira tubulo manu mai yina tinya tintin ba shawo kama ni na unu fa le to shedin yarmaya ye to anya sa eh to bubu a kan kana na de su kana to so anya tumsu oh ah eh na be eh tumsu ina be ina ta kwami shanne ka to punje ibara to kwanci wala ina ndila kana ku chati ya wundan titina bam da yan cham ka ti ka ti kom ka ti ka ti te benzero ka ti yino ya ba kana ku to non talala yino mbe mbe hal benzero nguna ma min ti bar ma na ko ar ko cham ka ti te kom yurna ka ti nyuti cha wundan ya ya ka ti cham ka kana ba mbe mbe zo ti na ko mbe bi ko ma na yan wala to mema ta gombal Memuna wona dima fichele ka te kwa kwa cho nyama dabba yin ku kana te se chore dundo te dundo mane nku futa halli ka futa bla te yo dundo ne dabba yi kan ya fulu so na wi ko mbala oi memuna no man no shele wo fushel won gbogbo ne kai zalak sunu zaba za ke kuma ka ka tuma lungura nungula ndial pansuro cho on malti Nguma. Ndial pansuro cho on ndial ba ko ba Lapsunu. Jankuno kan zan zan. Aba ndial ka ko ba jankuno ko ba kan seti en nguble barka ka. Wa men da ba hotum de tal. Nguma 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 nguma. Jama pansuro pansuro. Yele. Tumela tumela. Tuma ko tuma tuma. Tuma tuma. Tuma tuma. Tuma temo temo mana kompani ne ya ngo. Eh? Kaila. Eh? Yemia. Bale ma je ko dete. Yesi ay. Yeta bale mo mutala ko dete. Na wazo. Ba mo ma ka fle yin won. Ko dete. Na bi de do ba nuti di. Yesi ay. Aje ba mo na ba mo na ba. Wai. Wai wai wai. Ndiel. Ndiel mi ba. Ndiel. Ndiel kana ko son soro ti. Yesi ay. Ya ya. Eh, we ada ko we ba ne to je. N di wahala shɛli ka kana ka ti niŋ ti niŋ shɛm maa, Naawuni kom mi. Naawuni m-bɔhiri ma, yimiya. N dama liya paɣa suɣulo. Yiɣisima! A ti zuɣu nyɛma. Hey, Mani, mani. Tizu n bɔri n da loori nima 6 a zaɣ yinga n ma zaɣ yinga n baba zaɣ yinga n biɛla zaɣ yinga ka 2 zaɣ 3. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jana. Garo. Amana wasili ya amana kukuha amana koya pam agbayi ninka dagban kpam ya ni nya buyona nyami na be yishi de bi mi tu ama ama zilma ama balgar zikita nindi pabanta nindi bulkun pam abul kuma na n duma la Naawuni daba Naawuni ku yɛn zali mi luɣ yini n ku wahi kpunkpama maa a ni di yiɣili ka a labi luna tiŋa ka o zaŋ niŋ ti so ban mali yɛm ban mali suɣulo ban mali adalchi ban mi biɛɣu ŋun ka n duma la Naawuni mali o daariziki bee o pini n tira.